Hello, ripengrang, rimchaksotaimo, changsatai Train Max Vlog video-na mo. Na·simang nikangenga ian da·o nikenggipan mo, Rongrenggre Government Higher Secondary School. Nemna ia skulo, ia higher secondary-o mo, anga ia skulo bilsi 7-rang gapleaha mo, bilsi 7-rang pura gaplaha. Nemna iano dingtang dingtang teacher-rang mo donga. Nemna angna dakchakgipa teacher-rang iano bang·a mo. Aro 100%-oni 80%-rang nama, 20% gitade angna dakchakgipa donga, lekka ki·tap mo, aro dingtang dingtang nanganirango mo. Unigimin teacher sakbri sakantikon mitela. Dakemingna nisoenggipa sakantiko mo rimchaksoa mo angni YouTube channel-ona. Na·simang mingsa mo gitalgipa mande ong·e bagenchimode, na·simang channel-ko namnikgenchimode subscribe ka·mangchina gita mo, mangmangta mo aro comment ka·atpabo mo. Ada na·songni nikanio mo, angni video-rang ga·sujanaba donga mo, quality ong·gipa ong·janaba donga mo. Dakemingna chinga da·o class re·angenga mo, class re·angenga. An·tango chingni college-koba nikanggen mo, na·simang niangaibo mo, video-ko skip ka·gija. Skip ka·na sikode ka·angaibo mo. Mamung ong·ja. Ian secondary mo. Uchipak da·si first nikbachenggipa higher secondary. Member T-ni gari. Maiba function-rang ong·atani somoisa ga·su man·ade. Chinga da·o Square Market-ona sokengaha mo. Square Market-ona sokemingna chinga college gate-ona soknachengna. Dakemingna chingni mo school-de ian mo, college-de. Williamnagar Government College mo, chingni school-de. Iade mo. Chipora. School bus-ba ge·gni donga mo. Secondary-o college-ni, higher secondary-o college-ni donga mo. Ia man·galna gita practice ka·tokengna bisong. Banoba dongakon mo, participate ka·ani gimin practice ka·tokenga bisong. Iona mo, chinga sakbri. Iate mo, bisong ga·sukile mo. Maikoba golpotopaengon. Dil·gakrang. Ian. Mo, aiwan ja·mano re·gipan dil·gak. Dil·gak 1, dil·gak 2. Ai, namia. Saksa meeting-ko number man·jok. Print ka·na re·angenga. Ira, ira, mano emergency nangani gimin nang. Eko po ga·susimaya mo. Gittam. Ia da·o sakbri donga. Dil·gak 3. Green, green, black, black dakgipa gangipa mo. Dil·gak 3 ian ong·a. Ya. Ai, namiakonba. Ia mande bilongen ma·sil dal·a. Dakemingna Government College-ni bus-ba mijalo interview ra·a, driver-na. Pass ka·ama ka·jama ikode. Mande senior mo bisong sakgnide, sakgittaman. Angnide senior. Cha da·o college matchotemingna cha cha·ani cha·namia, fresh fresh cha·aniko mo. Chinga neng·takenga. Mai cha·ani donga mo. Ya. Ayo, ta·bilchu mo. Koros dongja mo. Gipin namkla namklako mo. Ai, chanare unigimin chinga class-chi angon ta·bilchu rite rite ra·anga. Ta·bilchu ia mai kari. Oh, kari jalik. Ia ta·bilchu chinga Coca-Cola-na ra·bajok mo. Ada darangba cha·e nikkujaengnaba donga mo, college-o ta·bilchu. Indiba nama mo. Dokaniko cha ringana batede okkabata. Nokoniko rite ra·angemingna cha·on. Coca-Cola. Hai, hai, cha·bo, hai. Mo. Adokbo. Ia matchote mingna da·ode i·baengaha mo. Ian Singkol mo. Nikana. Ayo, hai. Ia, ia. Rikakrang donga sakgni ia da. Ringe cha·e. Ai, nangtokengonba. Rikakrara. Akan orang ini Rikakrara. Hello, Rikakrang. Chela sakantikon mo nisoenggipa. Ia sakgni Rikak. Nisoenggiparang Rikak. Ia video-de iano matchotaha mo. Sakantinan, bye bye.